Carnaval de Venise. Venise est enfantement de Dieu, dans sa magie, sa délicatesse et sa féminité, trouble l'âme de celui qui l'approche. Le mariage de la pierre et de l'eau y est ressenti comme source de poésie, de majesté et d'ensorcellement. À nous en imprégner, nous ne pouvons plus nous en détacher car ces instants fugitifs vécus en elle confinent à l'éternité. Comme une maîtresse possessive, Venise nous prend dans ses filets enchanteurs et nous transporte dans un monde féerique. Et ce sentiment est sublimé lors de son carnaval, car la Sérénissime redevient alors le théâtre permanent de la noblesse, du raffinement et de la magie humaine. Le carnaval de Venise marque le passage de l'hiver au printemps, de la rigueur à la douceur, du sommeil au renouveau, de la mort à la vie. Ainsi pouvons-nous laisser libre cours à l'exubérance, l'imagination et la fantaisie. Comme jadis, nos costumes et nos masques nous permettent de nous fondre incognito dans les divertissements, permettant à tous, dans un esprit d'égal respect, de se côtoyer, et riches avec les pauvres. Grâce à lui, le pauvre ou le sot n'est-il pas élu roi? La belle ne peut-elle succomber sans crainte au charme de son soupirant éphémère? Le prince ne peut-il se transformer en valet? Négation du quotidien, le carnaval symbolise la fête populaire, l'affranchissement des règles et contraintes courantes, le chaos précurseur du renouveau. Rien n'est plus rationnel, tout y demeure magique et intemporel. C'est bien notre propre condition que nous oublions devant le carnaval. À la faveur de nos costumes et de nos masques s'envolent pour quelques jours nos souffrances, notre solitude, notre misère. Et l'oubli de notre condition nous permet d'en revêtir une autre, jouer un autre personnage, se sublimer et finir peut-être quelque temps par nous tromper nous-mêmes. Mais quel bienfait ce jeu nous prodigue, quelle confiance en nous il nous redonne, et quel bonheur il nous procure. Les masques dissimulent certes parfois l'hypocrisie humaine, mais ils laissent transpirer la beauté et l'élégance d'une courtoisie surannée, pourtant toujours aussi attachante. Ils mettent en exergue ce que nous rêvons d'être et ce que la réalité de nos vies ne nous a pas permis de mettre au monde. Ce jeu devient à Venise magique et intemporel, car l'absence de toute contrainte contemporaine en facilite l'excellence. Point d'automobile, point de feu rouge, point de fil électrique, la vie semble figée depuis des siècles, durant lesquels les seules marques laissées par l'homme sont le fruit de son esprit, de son intelligence et de son raffinement. Tout le symbole du carnaval est bien ici, l'expression d'un bouleversement, voire même d'une contestation des autres et de soi, de sa propre condition et des règles sociétales, mais dans un esprit de gaieté, d'humour, de satire, de dérision, de luxuriance et de bien vivre. Tout est alors remis en cause. D'aucuns ne qualifient-ils pas le carnaval d'un monde sans dessus-dessous? Au fil des jours de notre carnaval, nous nous prenons au jeu et finissons par croire vivre ce que nous rêvions de vivre. Mais la fin de ce ravissement surgit et la remise à nu de nos êtres et de nos âmes l'accompagne. Pourtant, sérénité, calme et apaisement nourrissent nos esprits. Notre rêve se poursuit alors que nous sommes éveillés. Venise a fait son œuvre, nous nous sommes réconciliés avec nous-mêmes, nos rêves ont pu vivre en nous. Paris, le 5 janvier, 1er février 2013, par vous-même, monsieur. Merci Flavia.